Okay, Freunde, weiter geht's bei Blitzkrieg und Rolling Thunder. Alter, wo san mer stehn geblieben? In Bizerte. Und dort hammer erobern, erobern und erobern. Selbstverständlich. Und e bissel Verstärkung anfordern, hat er gesagt. Die Verstärkung anfordern. Artillery position. Pass auf, da hab ich meine Artillerie. Here. We got you. Careful. Etwas Nachschub. Was sagt er? Oh, was ist da los? Let's get 'em all. Watcher. Moment. Da kommen die Nazis, die Rotbuben. Okay. Mit dem Wolverine. Kommen wir doch. Ready to advance. Armor here. For victory! Ich hab da was leer, Mann. Dead meat. Da hinten diese lästig. Ready to advance. Pass auf, ausgenockt. Warte mal, da unten. Let's get 'em all. Where do you want me? Da werden sie e bissel frech, die Buben. Fail. Ja, mal runter. Great shot. Okay. So, durchlöchert. Die Nazis, was ist denn da los? Weg mit der Kisten. Absolutely. Ja, da, was denn? We're in the mix. Ja, da hinten an der roten Schüssel, dumme Sau. Sir, yes, sir. Komm, reinhalten. Da sitzt er bestimmt drin. Oh, Freunde, warte mal. Die bleibt aber nicht. Permission for takeoff. He's coming in for us. Der zerbombt meine Einheiten. Dieser Sack. Armor here. Roger that. Lieber Gott, ein Schlamassel, du. Your orders? Pass auf, Reparatur, ja. Eigentlich wollte ich ja Verstärkung anfordern. Aber ich will nicht dazu. Ready for action. In position. Away or bust. Das sind die Nazis. Dann die Gegend. Ready for war. Dann die Italiener. Ja, genauso hundsgemein. Ja, pass auf, Reparatur, Heini. Komm immer doch. Saddled up. So, da hab ich Infanterie. Warte mal, was hat der gemeint? Panzerjäger. Wobei Panzer sind mir lieber. Mein scharfer Schütze, wo ist er? Wo ist er? Wo geht der hin? So, mal. Aha. Don't worry, it'll look like new. Da hab ich dreimal den Wolverine gekriegt. Na gut. Watch my back. Und jetzt da mal die Oase erobern. Wo ist die? Die Traumoase. Wobei, du bist diese erobern. Komisch, na, so fit. Passt, oder? Roger that. Pass auf, ich hol mal in Deckung. Armor here. Mein Panzertrupp Nummer 1. Waiting your command. Komm, und treten. Stuart. Die sind irgendwie gut, ne? Roger. Die Deppen liegen noch rum, schön. Roger. Armor here. Sherman. Returning to base. Waiting for orders. Un dan dan mer noch en zwoiten Wolverine nenn. Also, mut passen. Aha. Der dort kann heikel wearen, dät ich mol sagen. Ready for war. Un das is en feindlicher Beschuss, was fliegt denn do rum? Acknowledged. Okay. Ready for action. Awaiting your command. Righto. Reload. What are the orders? Waiting for orders. Fräulein Matilda, schon wieder. Here I am on target. Affirmative. Vorsicht, auch noch da. Mit den Tank. Pass auf, do unten, wenn ich. Waiting your command. Schon hier, du. Streich dir, du. We're on it. Guck mal. Yes. We're already moving. Ja, pass auf, jetzt mach ich gleich mit dem do. Komm, speichern. Denn wie gesagt, von denen Probeaufnahmen, die Spiel stürzt gern mal ab, gell? Dann schnell speichern. What you got? Parts ready. Starting repairs. Pass auf, Bruder. Quiet. I'm on. Der linst mit der Vierige, der geht doch. Arabian Shooter, guck her. Aber ich dät mol sagen, dreien mer erst mit unten ab. Here. Mein Erdkampfflugzeug, kann man nicht. Aber ein Speer. Roger that. Artillery position. Yes, Commander. Artillery here. Pass auf, Batterie bereithalten. Schau dir mal. Pass auf, halt mal da rein. Armor here. On our way. Ready for action. Ready for battle. Roger that. Da wollen wir schon aus. Ist das Schlamassel, oder? Mission. Infantry down. We're on it. Der kann sich nicht entscheiden, wo ich bin. We're on it. Hey, Mann, ich hab so ein bisschen von der Rolle gehört. Die rumfahren. Was warten die so? Waiting for orders. Ready for action. Orders confirmed. Ready to advance. Komm her, bin ich bescheuert. Armor here. Ready for battle. Ready for war. Righto. For victory. Got 'em. Orders confirmed. So, der Sherman, den hat die nicht da drin. Pass auf, die Buam halten die Linie, gell? Hat da noch angerückt. Wart einmal, was tut denn der da? Right away. Ne Pak muss weg. What are the orders? Here. Acknowledge. Yes. Orders? Yes, Commander. Yes, sir. Ready for battle. Waiting for orders. Righto. Wie schaut's denn aus? Fährt der nicht, oder wie? Ready for action. Die dumme Sau. Ja, die Katastrophe an der Front, gell? Ready. Ja, meistens. Artillery. Absolutely. Gut, wir gehen mal. Yes. Armor here. Ich überhol meinen Bruder. Aber schon. Hey, sind da nicht. Affirmative. Ist der Marco? Hat der Hosen gehaut. So, dann wieder noch ein paar Armor here. Armor here. Great shot. Orders confirmed. Infantry down. Affirmative. Gut, wie schaut's denn aus? In position. Wobei, warum jetzt? Armor here. So, das ist ein Vollprofi, der fährt rückwärts. Absolutely. Oder nicht ein Panzer? Der wohl nicht. Absolutely. In position. Gute Brückenbagger. Eliminated. Pass auf, die Oase, die haben wir. Artillery position. Ready to advance. Pass auf, der Flughafen und der Hafen. Ja, pass auf, das schaut nach einem Flughafen aus. Und das dürfte der Hafen sein. Könnte allerdings ein bisschen dauern, gell? Waiting for orders. Wo soll das sein? Was ist Flakkenschiff? Das normal? Schaut aber nicht so normal aus. Truck here. Roger that. Ready for action. Pass auf, Mona. Right away. Yes, Commander. Machine Gun. We're on it. Haben wir gleich. Das dürfte der Herr Speer sein. Der kann mir wurscht sein. Artillery position. Armor here. In position. Ready for action. Right away. Yes, Commander. We won't fail. Er gibt die Gaff. Ready to hit. Truck ready. Affirmative. Yes? Affirmative. So, da dürften alle fit sein. Yes, Commander. Affirmative. Where do you want it? Orders confirmed. Okay, Mann, wie schaut 'n aus da? Immer unterwegs. Yes, Commander. Ready for battle.